Mas Wandi, ayam saya ngorok ndak sembuh-sembuh, ngorok ndak sembuh-sembuh. Ya. Ambil air hangat, kasih garam dikit dikorokin. Pas gitu minyak kayu putih. Ditetesi di bulunya dikoroi, di sarang itu dikoroi. Nah, masukkan tetakor. Dua. Kasih minum, set, masuk. Terus ambil lagi tetakor satu. Nah, ditebarkan di dalam mulutnya itu ya, pas rahangnya. Terus sore dipok, posisi ayam dipok, jangan makan tanah, kuncinya jangan makan tanah, diancak dikasih alas. Nah sorenya habis makan mau masuk dikoroi sama minyak tanah. Kalau orang Jawa bilang ngegas minyak tanah, ya korok itu, nah udah selesai. Besoknya pagi ya parutkan jahe, paginya itu parutkan jahe sama gula merah, kasih segini, nah dimasukkan set. Bok lagi atau kasih alas, jangan makan tanah. Besoknya sembuh. Udah. Yang penting jangan makan tanah, kuncinya di situ ya. Kalau obat dari Amerika, dari mana aja wis. Kalau makan tanah enggak ada resepnya, enggak ada obatnya wis kalau ngorok. Kuncinya jangan sampai makan tanah. Oke. Selesai. Makasih. Assalamualaikum.